Ayan na guys, luto ng ating kasaba cake. Oh. First batch. Hiwain natin yan tag 10 pesos. Tag 10, tag 10, tag 10 lang. Okay. Bago lang naluto. Wow. Lambot pa. Bango. Sobrang bango. Hindi pa luto yung isa. Isa naman mamaya. Sweet Caroline. Abil na. Tag 10 lang. Na ano pa yung cheese. Mamaya na lang.